Isiginnaartunut nalunaarutigilaassavara unnuk manna illermi sammisassagut oqimaassinnaammata. Tassa ullumikkut immikkut ittumik sammisaqaleratta. Unnuk manna sammissallutigu imminut toquttarneq. Samminerani assigiinngitsunik pulaartoqartassaagut. Illeq qulingiluat qeqqata tungaanut aallakaatitsivoq, isiginnaarluarisi. Unnuk manna aallakaatitsineq aallarnerlugu paasisatsinnik avitseqatigilaaqqaassavassi. Atagu ilanngutassiamut saalaariarta. Nunatsinni imminut toquttarneq. Nunatsinni pinngortitarsuup kusanarluinnarnera tusaamasaalluartarpoq. Taamaakkaluartoq pinngortitarsuup kusanarluinnartup tunuani piviusoq ilaatigut allaavoq. Tassami nunarsuaq tamakkerlugu imminut toquttartut nunatsinni amerlanerpaat ilaanniipput. Kisitsisit qiviarutsigit angutit inuusuttut 15-iniit 24-nut ukiullit imminut toquttartut amerlanerpaapput. Nunatsinni imminut toquttartut Danmarkimut sanilliullugit arlaleriaammik amerlanerullutik. Peqqutaasartut assigiinngitsuusarput. Ilaatigut imminut mattunneq, imigassamik aanngajaarniutinillu atuisuuneq, aqqusaarsimasat sakkortuut, tarnip pissusiinik ilisimasalinnik ikiuigasuartussanik amigaateqarnerit, aammalu nunasiaataasimanerup kingorna sunniutit inuiaqatigiinni annertuumik peqqutaaqataasartut misissuinerit takutissimavaat. Neriuutissaqartuaannarporli. Imminut toquttarneq akiorniarlugu suliniutit assigiinngitsut kommunini atuarfinnilu ingerlanneqartarput. Soorlu assersuutigalugu Naalakkersuisut isumaginninnermik aqutsisoqarfik aamma Paarisa suleqatigiillutik periusissiamik qamanimik taasamik 2023-miit 2028-mut ingerlasussamik pilersitsinikuusut. Tassani ilaatigut iliuuseqarfigineqartussat sisamat tassaapput: saaffiginninnissamut periarfissat, innuttaasunik akuutitsineq, atuarfinni ilinniarfinnilu toqqissisimaneq ilorrisimaarnerlu, sisamaattullu paquminartuiaanissaq. Illit nammineerlutit artorsaateqaruit imaluunniit nalunngisaqaruit tassaniittumik kisimiinngilatit, ikiortissaqartuaannarpoq. KRK Inua suliniut tassaavoq Kalaallit Røde Korsiata inuusuttunut suliniutaa. Taakku ukiumut inuusuttut akornanni tarnikkut ikiueqqaarnermik sungiusaasarput. Tamanna pillugu tarnikkut ikiueqqaarnermi suliniummi siunersorti KRK Inuaneersoq Pipi Petersen pulaartoraarput. Pipi, tikilluarit. Qujanaq. Sineriak tamakkerlugu neqerooruteqartarpusi tarnikkut ikiueqqaarnermik. Taanna qanoq imaqartarpa? Uani KRK Inuani tarnikkut ikiueqqaarnermi illoqarfinni assigiinngitsunik pikkorissaasoqarpugut. Taakkuupput pikkorissaasugut illoqarfimminni, illoqarfiit ungasinngisaanni nunaqarfinnullu pikkorissaajartorsinnaanissartik sulissutigivarput. Taava una suliniut 2027 tungaanoorpoq akeqanngitsumillu 18-iniit 35 tungaanut ukiulinnut neqeroorutigivarput. Tassa imaappoq inuusuttut akornanni 18-ilereersimasut 35 tungaanut tikillugit pikkorissaqataasinnaasarput. Ja. Suna taava pikkorissaatigisarpaat? Uku tarnikkut ikiueqqaarnermi tassa pikkorissaasugut pikkorissaagaangamik akunnerit sisamat ingerlattarpaat. Tassani sakkissanik tuneeraanerit, tusarnaarsinnaanissamut assigiinngitsunik ilinniartarput taavalu qanoruna takunnissinnaalersinnaasut soorlu inuusuttut inuusuttoqatiminnik saaffigineqaraangamik, ilaasa immaqa matusoortarput nalillugulu qanittut oqaloqatiginninneq ingerlannissaanut. Taava uani pikkorissarnermi ilitsersuuttarpagut qanoruna takunnissinnaasugut, Taava qanoruna tusarnaarsinnaasugut. Taavalu qanoruna attavigisassanut allanut ingerlatitseqqissinnaasugut soorlu imaassinnaavoq angajoqqaavanut immaqaluunniit pinartoqavissorpat napparsimaveqarfinnut politiinullu saaffiginninnerit assigiinngitsut pikkorissarnermut sammineqartarput. Assersuutigalugu qanoq pisoqarnerani tarnikkut ikiueqqaarneq atorneqarsinnaasarpa? Tarnikkut ikiueqqaarneq soorunami nunatsinni aatsaat ingerlatileruttorparput. Tusaaginnarluguluunniit ilaannikkut qununarsinnaasarpoq. Kisianni una eqqaamaqqunarnerpaavoq inippalaasiseq. Inippalaasiseqarnermiuna qanoruna ikiuusinnaasugut. Tarnikkut ikiueqqaarnermi sukkulluunniit atorsinnaavagut soorlu imaassinnaavoq ikinngutigisat immaqaluunniit arlaannik inuuninni allannguerujussuarteqariataarnissaanut, tusarnaarluarsinnaanermut, qanorlu ingerlariaqqissinnaanermut siunnersuuteqarsinnaaneq. Immaqaluunniit arlaatigut immaqa ajutoortoqarujussuartillugu immaqa cykelinik ajutoortoqarpoq takunnittuuvutit qanoruna taava tarnikkut ikiueqqaarneq ingerlanneqarsinnaasoq. Assigiinngitsorujussuusarput apeqqutaalluni, piffimmi sumiinnerluni qanorlu, ajornartorsiut sumi piarnersoq. Taakku pikkorissaqataasunut tamanna pikkorissarneq qanoq tiguneqartarpa? Ukunani pikkorissaasutta pikkorissaareernerani oqaloqatigigaangatsigit una maluginiarnerpaasarparput inuusuttut ukunani 4 timer ingerlanerani pissangarujussuariarlutik taava kisianni inimik toqqissisimasumik pilersitsereernerup kingorna oqiliallattorujussuusarput taavalu paasisaat imaattarpoq ajornartorsiut suugaluarpata eqqartoritsigit soorunami oqilissuugut. Taava taamaattumik aamma paquminarunnaasarlugu ila ajornartorsiuteqaravit eqqartoritsigit qaangeeqataasinnaavugut tamatta. Ukummi kikkunukua peqataasartut oqarpugut 18-ininngaanniit 35 ukiullit. Kisianni qanoq isillutit taakkua toqqarneqartarput peqataasussat? Illoqarfikkuutaartut apeqqutaasarput kikkut saaffiginninnersut. Imaassinnaavoq ilaatigut ukuusarput Majoriami atuartut. Majoria sineriak tamakkingajallugu suleqatikkuminartorujussuusarput taakkulu saaffiginnikkaanganik pikkorissaasutsinnut ingerlateqqissinnaavagut ulluliinissaat periarlugu. Ilaatigut aamma pikkorissaasut Qasigiannguaneeqammerput. Efterskolemi aamma atuartut aamma tarnikkut ikiueqqaarnermut pikkorissaqqammerpaat. Apeqqutaasorujussuupput sumiinnersugut taavalu saaffiginnittut kikkuunersut. Anguniarsarigatsigit ilaa Kalaallit Nunatsinni 2027 tungaanut 1600 inuusuttut tarnikkut ikiueqqaarnermut pikkorissareersimanissaat. Taava taamaattumik saaffiginnittut apeqqutaallutik illoqarfinni pikkorissaasugullu apeqqutaallutik piffissaqarnersut pikkorissaaneq ingerlattarpagut. Ukumi inuusuttut taakku peqataasut tarnikkut ikiueqqaarnermut pikkorissaqataanik inuusuttoqatiminnik peqatipajaamik oqaloqateqartartussaasut. Taakku arlaatigut sunniuteqartarpa? Uku pikkorissaasugut soorunami pikkorissarnermut peqataasarput. Taavalu imaappoq illoqarfigisaminni pikkorissaanissaq 4 timer sivisutigisoqartumik sammissagaat. Taava taakkuupput pikkorissaqataasut tassa sakkissaqalerput arlaatigut inuunerminni ajornartorsiutimik naammattuuginnut immaqaluunniit arlaatigut oqaloqatiginninnissamut sakkissanik tuneerarnissaat taanna pingaartinnerpaavarput. Ukulli pikkorissaasut tassa taakkuupput uagut pikkorissaareeraanganik qanimut oqaloqatigisarparput. Suut misigisimaneraat, pikkorissaanermi qanoq angusaqarsimanersut malinnaavigisarpagut. Uku tusarnaartut arlaat inuusuttut, uku pikkorissarnikumik oqaloqateqarnissaminnik arlaannik ujartuisassapput taava imaluunniit qanoq? Naa taamatut inissinnikuunngilarput ukuunerupput soorlu nunatsinni tarnikkut ikiueqqaarnermi pikkorissaqataarusuttut tikilluaqqungaatsiartarparput aammalu sumiiffik apeqqutaalluni pilersaarutit ingerlattarlugit. Una suliniutip siunertarivaa inuusuttut arlaatigut inuunerminni ajornartorsiutinik nalaataqaraangamik tassaasarput kammaminnut, qanigisaminnut saaffiginnittartut. Taava misissuinerit, una suliniutip aallartinnginnerani misissuineq ingerlannikuuarput. Tassanilu aamma paasinarsinikuuvoq inuusuttut 18-iniit 35 ukiullit tassa taakkuupput 18-ilereeraangamik inersimasunngortartut. Kisiannili suli saaffiginninnissaq, ikiortissarsiornissamut immaqa sakkussanik amigaateqartut. Taava taakkuunerupput uagut pikkorissaasutta sakkussaanik tuneerarnissaat anguniarsarivarput. Oqaasinnguinermut pikkoriffeqanngikkaanni qanoq iliortoqarsinnaasarpa? Ja, ukiuni kingullerni tarnikkut ikiueqqaarneq taanna periusissiaq suliniutigivarput 2027 tungaanut. Kisianni aamma saniatigut periusissiaq life skills sakkussanik allanik aamma misileraaleruttorpugut. Siorna aallartisarparput. Life skills tassaavoq niveau 0-minngaanniit aallartittarpugut, uanga nammineq inuttut killissara sumiippa. Ilaqarpugut soorunami immaqa sassarnissaminnut, immaqaluunniit allanik oqaloqatiginninnissaminnut tunuarsimaartut. Taava life skillsimik sammisarparput niveau 0-minngaanniit, naak uanga killissakka, qanoruna unammillersinnaagivit, qanoruna qaangilaarsinnaagivit ineriartuutigalugit. Taava taanna pereeraangat niveau 1-imukartarpugut tassa inuiaqatigiinni qanigisatsinni attaveqaqatigiinneq. Taamatut qaffakkiartuaartarparput tassani life skillsimik piukkunnaateqartorujussuuvoq taakkua aamma sammineqarnissaat nunatsinni. Oqarputit inuusuttut 1600 anguniarneqartut tarnikkut ikiueqqaarnermut pikkorissarnissaat. Maannamut suliniut sumut killippa? Tassa sapaatip akunnera kingulleq nutaarsiassanut nalunaarutigivarput. Apriili naalersoq siorna 2024-mi pikkorissaasunik pikkorissaavugut. Taava tassanngaanniit maajiminngaanniit siorna ukioq manna tikillugu nunarput inuusuttut 250 sinnilaarlugit tarnikkut ikiueqqaarnermut peqataareersimalerput. Taava taakkunani aamma 49 life skillsimi peqataareerput. Taava tassunga killikkallarpugut, illoqarfiit taakkunani tallimani pikkorissaasoqarpugut. Taava taakkua aamma soorunami pisinnaanngikkaangat suleqatigalugit marluulluta uagut pikkorissaajartortarpugut piffissaqarnitsinni. Tassa amerlasuunik massakkut inuusuttunut pikkorissaareerpisi? Arlaatigut utertiffigineqartarpisi? Ja, tassa ima qanoruna dataindsamlingerujoorpugut taakku soorlu peqataanikut qanoruna misigisimasut, uagullu aamma qanoruna suleriuseq una ingerlanerani suunuku pitsanngorsarsinnaagivut katersorpagut. Taava soorunami amerlanerpaat soorlu eqqaasarpaat iluarersuarlugu inimi toqqissisimasumik pilersitsereerneq kingorna navianartuunngilaq misigissutsinik eqqartuinissaq. Soorlu paasilertarpaat ajornartorsiuteq immaqa nammataat saniliata aamma taanna misigereeraat. Taava taamaattumik ukunani inuusuttunut takunartorujussuusarpoq kisimiinngitsut, kisimiinnatik taama misigisut. Taava sakkussanillu nutaanik tunineqartarlutik. KRK Inuaneersoq Pipi Petersen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Qujanaq ilissilu. Maanna Messengerikkut attaveqassaagut, attavigissagatsigu Kujataani angalaqqammisoq Aqissiaq Nuka Simonsen. Taanna imminut toqunnissaq pinaveersaarniarlugu saqqummiiartorluni angalaqqammivoq. Haluu Aqissiaq. Haluu. Siullermik imminut toqunnissamik pinaveersaartitsilernerpit oqaluttuassartaa oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Aap, aallartikkusunnikuuvunga kammaginerpaasama 2016-imi Imminorneqarluta kingorna. Isumaqarsimagama paasissutissat soorlu nalunaartussaatitaanermut tunngasut, inuiaqatigiinni ilisimaneqarpallaanngitsut taavalu soorlu nalunngisaqarutta nalunaartussaatitaanerit. Taava tassa taanna pillugu aallartinnikuuvunga 2016-imi. Soorlu assersuusiorsinnaavoq qanoq nalunaarsinnaatitaaneq. Una imminut toqunnissamik oqaaseqarnikoq nalunaarutiginissaa taanna piviuk? Aap. Taanna uanga nalaanikuugakku, kammaginerpaasama oqarnera allanut oqassanngitsoq. Nå. Taava tatigeqatigiinneq pineqaraluartorluunniit taava qaammataanngitsoq iluanni imminut toqulluni. Taava taanna uanga nalunaartussaatitaaneq nilliaatigisarpara nalunngisaqarusoqassuusi. Aqissiaq siunnersortitut oqaloqatiginnittarputit aammalu illoqarfinni assigiinngitsunik saqqummiisarlutit. Qanoq taakkunani suleriuseqartarpit? Kommunit isumaqatigiissuteqarfigisarpakka soorlu inuusuttunut saqqummiinissamut imaluunniit innuttaasunut imaluunniit kommunimut atorfilinnut pikkorissaanissamut. Taava tassa suleriaasera uanniit aallaaveqarput imatut paasillugu, uanga nammineq misigisimasakka taavalu kommunimi sulisutut aqqusaartakkakka taakku aallaavigalugit pikkorissaasarpoq. Taava imaappoq aamma arlaanninngaanniit saaffigineqarsinnaasartutit. Aap, tassa kommuniinnaanut ajorput massakkut attaveqartalertut, nunat assigiinngitsut arlallit nunat avannarlerniit attaveqallattaaleqqapput. Taamatut motivational speech tuluttut tassa piumassuseqalernissamut oqalugiarneq, inuunermik nuannarinnilernissamut oqalugiarneq perusuppaat, isummakkut eqqarsartaatsikkut peqqissuuneq pillugu. Taava oqarput nunat avannarliit aamma soorlu akilinermiut eqqarsaatigivigit? Taakku attaveqarfiginikuuakka kisianni aporfeqalaartarnikuupput arlaatigut. Taava kisianni uku soorlu Finlandimeersoq, Islandimeersorlu naapeqqammerpakka. Soqutigigaat assut tikisinnissaq. Torrak. Kujataani saqqummiartorlutit angalaqqammerputit. Angalanerit ataatsimik isigalugu qanoq ingerlasimava? Tamaat isigalugu tigulluarneqarujussuarput tamarmik aamma qujaffigeqattaarpunga soorlu saqqummiininni peqataasimasut, naapillugit aqqusinermi angajoqqaaviluunniit allaat qujasarput, qitornarput peqataasimammat qujanaq, iluaqutigalugu qujallutik oqariartoqattaarput. Qanoq illit inuttut pissarsiaqartarpit taamatut ikiuisimatillutit? Eqqissiallanneq aamma sunniuteqartutut, iliuuseqartutut misigisarnera taanna, qamuuna uannik nukissamik tuniserujussuartarpoq. Naggasiitigalugu inuit annikilliortut nalornisullu qanoq saaffiginnissinnaanerat siunnersorsinnaavigit? Iliuuseqanngitsoorluni kinguarteqattaarnikuullugu, nukinnik taavalu piffissami atuilussinnartarpugut. Uanga tassaniittarnikuuvunga aamma nalunngilara suli inuppassuaqartoq tassaniittartut. Taava imaalisinnaavoq tassami oqaloqatiginninnissamut saaffiginninngitsooruma suli akisunerulissooq tassa eqqarsaat misigissutsillu tusaavallaarlugit ilaanni nalorninermi illit iliuuseqarsinnaaneq milligaluttuinnartarami. Taava iliuuseqarluni akisussaaffimmik tigusineq taanna imminut akilersinnaavoq aamma iluaqussuuvoq. Aqissiaq, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Uangalu qujanaq. Maanna Tusaannga sammissavarput. Tusaannga tassaavoq ulloq unnuarlu oqaloqatissaaleqisunut attaveqartarfik. Nuna tamakkerlugu sumiikkaluaraanniluunniit saaffigineqarsinnaasoq. Maannalu Tusaanngami siunersorti Pakkutaq Samuelsen pulaartoraarput. Pakkutaq tamassa. Qujan. Tusaannga februaarip aallaqqaataani 2019 pilersinneqarpoq. Tassa ukiut arfinillit ingerlasimalereerput. Maannamut qanoq ingerlava? Tassa ingerlalluarpoq. Aamma atorneqaleriartornera ersarissorujussuuvoq. Ingammik ulloq unnuarlu ammasalernerata kingorna. Taanna malunnaatitut qaffariaateqarnikuuvoq. Tassa oqarputit attaveqartartut amerliartortut. Kisitsisit taava qanoq isikkoqarpat? Kisitsisit ukiut kingulliit qaffariaateqarput. Soorlu oqareernittut ulloq unnuarlu ammasalernerata kingorna taakkua qaffariaataapput aammalu ukiut kingulleq Tusaannga GL nittartagaq saqqummereernerata kingorna taakku qaffapput. Suli aamma qaffakkiartorput. Oqarputit nittartagaq aamma atuutilereerneq. Taanna qanorpiaruna atorneqarsinnaasartoq? Assigiinngitsunik meeqqanut inuusuttunullu tulluarsagaavoq. Aamma massakkut malugisarparput inersimasut atoraat. Chatteqarpoq. Aamma ikioqatigiitta taanna atorneqarsinnaavoq. Taamaattumik qanormaanna taanna isumaqarpoq. Meeraq inuusuttorluunniit atukkaminik nalornissuteqarluni apeqquteqarsinnaavoq allalluni. Taava meeraqataata akisinnaavaa. Soorunami taakkua allakkat, allakkiat, Tusaanngami sulisut, allaffimmiut uagut soorlu imaat aaqqittarpagut. Anonymiseererlugit soorlu kinaassusaa ersippata, taakku piiartarpagut, kinaassutsimik isertuussineq taanna ersersilluarniarlugu. Ja. Paasineqannginnerussammata. Ja. Oqaatigivat aamma chatteqartoq. Tassa una imatut tulluarsarnerullugu immaqa oqaasinnguinermik oqalunnermik pikkoriffigivallaanngikkaanni immaqa. Ja. Taanna atornerussaraat. Ja. Tassa taamaappoq, ilai oqaasinnguinissaminnut saperunik allallutik pikkorinnerusaramik. Taava allannermikkut toqqaannaq siunnersuisunik allaqateqarsinnaapput. SMS-itulli ingerlavoq aamma nittartakkakkuinnarluni. Tassuuna aamma kinaassutsit takuneqarsinnaanngilaq. Suu. Saaffiginnittut sianersinnaapput SMS-ertillugu aamma kinaassutsimik isertuussinnaallutik. Kikkut taava saaffiginninnerusarpat, ukiut, suiaassuseq, meeqqanut toqqaat. Kikkuuneruppat saaffiginnittartut? Saaffiginnittartut siammasipput. Kisianni tassa nalunngereekkatsitut arnat amerlanerupput. Inersimasut 29-niit 39 ukiullit sianernerusarput. Kisianni tassa Tusaannga meeqqaniit inuusuttut utoqqarnullu aamma atorneqarsinnaavoq, saaffiginniffiuvoq. Ja, siammasippoq. Taamaattumik qanoq ersarinnerupput, aamma angutit amerliartorput. Akuttulaaraluarlutik kisianni amerliartorput. Ja. Taanna attateqqunaqaaq. Ja. Tassa angutininngaanniit aamma ilikkarneqariartorpoq. Ja, taanna. Aamma meeqqat. Meeqqat chatterlutillu, qanormaanna SMS-erlutillu pinerusarami aamma. Ja. Arlaatigut taava immikkut iliuuseqarnikuuisi meeqqanut tunngatillugu imaluunniit inuusuttunut saaffissaat ersarissarniarlugu? Tassa suli taanna projekti suliniut ingerlavoq. Nittartagaq siammarterneruniarlugu ukiamut immaqaluunniit ukiortaami 26-mut angallattussaavarput, qaammarsaassutigalugu qanoq atorneqarsinnaanera pillugu. Ja. Taava kisianni tassa social media. Facebookikkut taakkua atorluartarpagut aamma. Saqqummiullugu Tusaannga GL sunaanersoq. Ja. Ilaatigut tassa aamma Tusaannga qanoq atorneqarsinnaanera ersarissaqqittuaannartarparput. Tusaanngamut saaffiginnittoqareeraangat kingorna taava susoqartarpa? Sulisut eqqarsaatigalugit saaffiginnittoqareeraangat suleqatigiillaqqissorujussuugamik, sulisugut siunnersuisugut. Taamaattumik imminnut atorluartarput. Aamma illersorniarlugit sulisugut soorlu supervisionimik periarfissaqartarput. Aamma piumasaqaataasarpoq. Taakkua, ja, atorluarneqartarput aamma. Ukumi saaffiginnittunut arlaatigut kinguneqarsinnaasarpa? Saaffiginnittut, tassa apeqqutaasarnermut saaffiginnittut qanoq pisariaqartitsiginersut. Saaffiginnittut imaattaramik tusarnaarneqarusuttut, oqaasinnguerusuttut, immaqaluunniit siunnersorneqarusuttut. Taakkua apeqqutaasorujussuuvoq, suna saaffiginnissutigineraat taavalu sorusunnersut. Ilaannikkut tusarnaarneqaannarlutik naammagisaramikku. Taava tassa amerlasuut oqaloqateqareernermi, SMS-eqareernermiluunniit allagarsisarput nalileerusunnersut. Taava naliliinerit taakkua ersersippaat iluaqutigineqartartoq Tusaannga assorujussuaq. Taava suut saaffiginnissutaanerpaasarpat? Assigiinngillat, siammasissorujussuupput, piffissaq kingulleq tassa imminut toqukkusuttut, eqqarsaatersortut, imminut toquliivissut, taavalu kiserliortut. Annertoorujussuusarput, aappariinnerliornerit. Ja, siammaseqaat aamma perorsaanermut tunngasuusinnaapput. Utoqqaliarsaarnermut tunngasut. Tassa kisianni aallaavia kiserliornermiit aallaaveqarpoq. Tassami taakku tamarmik ataatsimut isigissagaanni. Sakkortulaaraluartoq kisianni illit oqaatigaat aatsaannguaq ilaanni saaffigineqartarlusi imminut toquliivittut. Taava qanoq iliortarpisi ilissi taamatut saaffigineqaraangassi? Soorunami siunnersuisup oqarasuaamik tigusisup immaqaluunniit SMS-imik tigusisup, siullertut tarnikkut ikiueqqaarneq aallaavigalugu oqaloqatiginninneq, tusarnaarneq. Saaffiginnittut sorusuttoruna. Suunukua oqariartuutigigai. Taakkua annertuumik tusarnaartarpagut. Taavalu qanoruna ikiorneqarusuttoq. Apeqqutaasarnermut ikiorneqarusunnersoq immaqaluunniit tassa tusarnaarneqaruni naammagiinnarnera. Taava ikiorneqarusukkaangat soorunami iliuuseqarfigisarpagut aamma malitassaqarpugut, qanoq ikiuineq ingerlassanersoq. Ukua Tusaanngami sulisutut, sulisut imaluunniit tassani telefonimi oqarasuaatinik tigusisartut arlaannik ilinniagaqarsimasuuppat? Assigiinngitsunik tunuliaqutaqarput ilinniarsimassutsimikkut. Tamarmik inulerisutut ilinniarsimasuupput kisianni aamma oqaloqatiginneriaatsit assigiinngitsunik aamma ilinniarsimasuupput. Ja, taavalu aamma Tusaanngaminngaanniit taakku sulisut pikkorissarnissaannik ilaannikkut. Tassa ukiumut ataasimarloriarlutik pikkorissarneqartarlutik. Ja, Tusaanngaminngaanniit qujanaq unnuk manna peqataasinnaagassi. Qujan. Messenterikkut massakkut attaveqaqqilaassaagut, attavigissagutsigu Arnaaraq Patricia Bloch. Taassuma inuusuttut akornanni imminut toquttarnermi pinaveersaartarneq ilisimatusarfigaa. Arnaaraq ilisimatusaannarnini aamma pikkorissaasarpoq. Arnaaraq tamassa. Haluupput, qujanaq. Siullermik oqaluttuarilaarsinnaaviuk sooq sammisaq oqimaassinnaasoq ilisimatusarfigerusulersimanerlugu? Ja, ilaana. Tassa siullermik imminut toquttarnermik pinaveersaartitsineq aningaasarpassuarnik akeqarpoq. Taamaammat pingaaruteqartoq peqatigiiffitinneqartarput soorlu finanslovitigut aamma aningaasalersorneqassappat, ilisimatuusutsikkut uppernarsaatitaqassasut suliniutit. Taavalu nunatsinni imminut toquttarnermik pinaveersaartitsinermi ilisimatuusutsikkut ilisimatusarfigineqarsimanngilaq. Ilisimasaqartorujussuuvugut ilisimatusarfigineqarnikuupput qanoq amerlatigisut imminut toquttarpat. Arnat, angutit, nunatsinni suatungaani, suna peqqutaallutik inoqatigut imminut toquttarpat. Kisianni uani ersarissalaarusupppara ilisimasat imminut toquttarneq pillugu aamma imminut toqunnginnissamut tassa pinaveersaartitsineq assigiinngitsut marluupput. Uani assigiinngissutaa annertooq pinaveersaartitsinermi eqqartortartussaavarput aamma eqqartussavarput siammarterlugu qanoq pinaveersaartissinnaanerippput, suut iluatsissimasut ilisimatusarfigineqassapput, taavalu aamma taakkua suliniutit pitsaasumik kinguneqarsimasut aamma atorniarneqartartussaapput, siunnersuutaa nunarsuarmi tamanna atuuppoq World Health Organizationiminngaanniit siunnersuutigivaa assersuutigalugu nunat tamaavimmik imminut politiskimik anguniagaqassasut imminut toquttarnerit ikilisarniarlugit. Nunarsuaqatitsinni nunat tamarmik peqanngillat. Kalaallit Nunaat peqarpoq siullerpaamik 2005-imi, 2013-imi, taava massakkut pingajussaa qamani. Taanna tassa taakku aamma taakku suleqataaffigivakka ukua kingulliit marluk. Taamaammat iluarpoq politikkikkut soqutigineqarmat imaat peqarnissarput anguniagaqarluta ukiuni tallimani soorlu massakkut una qamanimi sivisussuseqarpoq. Taamaammat ilisimatusarfigerusulersimavakka aamma ukiut qulinngulersuni suliarigakkit ukua. Taavalu uani suliami artornaraluartumik takusinnaaginnaavittarakku inoqatigut soorlu assersuutigalugu Tusaannga sulisut aamma pikkorissarnikuuakka ilai. Tusaanngami sulisut aamma marluk instruktørinngortinnikuuakka qaammatit arlallit atuarteriarlugit. Malugisinnaaginnavittarpara ippassui 1000 tungaanut pikkorissarsimalikkanni piumassuseqartut, suleqataarusuttut, pinaveersaartitseqataarusuttut, kisianni aamma soorunami ilisimasani piumasaqarput. Perusupput ilisimasat qanoq iliortassanersugut uani suliami. Taava eqqarsarnikuuvunga taama nukeq piumassuserlu annertutigisoq iluatinnaqimmat, uanga taanna nukersorfigalugu aalajangersimagunga ilisimatusarfigissallugu. Arnaaraq, ukiuni kingullerni nunatsinni ulapissimaqaatit pikkorissaanerpassuit aamma aatsaannguaq taakkartorpatit. Soormitaava pisariaqarsoraajuk pikkorissaasarnissaq? Ja, ullarlaani ilisimatusarfigalugu nuannersorujussuaq ila artikkelerpassuit atuartarpakka tuluttut, qallunaatut, svenskit, norskisut, uanga misigisimasarama soorlu meeraaninni inuusuttuaraallungali imminut toquttartut annertungaarmata nunatsinni pisariaqarnarami paasissallugu susoqartoruna sooruna ila taava paasilerlugit soorlu ilisimatusarfiginerani atuartarlugit. Iluararsuarnikuugakku una oqariartuuteq professionalisererneqarpallaasanngitsoq selvmordsforebyggelse. Imaanna paasillugu inuiaqatigiinni ressourcigut pigisagut atorluarlugit taakkua ilisimasaanik tunioraritsigit. Soorlu napparsimavimmik immaqa sygeplejerskit, aamma asaasuusinnaapput, aamma bartenderiusinnaapput, ila inuiaqatigiinni pingaarutillit inuit akornanni inoqatigut. Ilisimasanik tunineqarani soorlu aatsaannguaq tusaavara Tusaanngami eqqaaneqarpoq. Inuit imminut toqukkusut amerlanerpaasat pisariaqartittarpaat tusarnaarneqassallutik. Ajuvissortillugu inoqaterput siunnersoqattaarlugu, qalleqattaarlugu pissannginnatta. Ila, inuit pisariaqartittarpaat taanna terapeutiskimik annertuumik kinguneqartarpoq, takuneqarneq, tusarnaarneqarneq, misigissutsit pakkutaarneqarneq. Taava uanga imatut eqqarsarpunga nunatsinni pikkoriffigisukuloovarput taanna. Taamaammat suliniutit taanna nunatsinni isaasimavarput soorunami Naalakkersuisut illallu suleqataasinnaasut tamarmik kommunit pisortaqarfiillu suleqatigalugit. Pikkorissaanermi taava suut anguneqartarpat, oqarputit oqaatigivat tusarnaarneqarnissamut annerpaamik pisariaqartitsisartut. Eqqarsaratta ilinniartitsisoq immaqaluunniit studievejleder Majoriami imaluunniit napparsimavimmik sygeplejerskit ilinniartinneqarnikuulluni imminut toqunnissamut pinaveersaartitsissallutik. Sygeplejerske ikersalittarpaa, pulsa tigisarpaa, ila ilinniartitsisoq ilinniartitsisussaavoq. Nunatsinni imminut toquttarneq annertungaarmat. Tamaavik suliffitsinni aqqusaartarparput tusarlugu arlaat imminut toqunnisumik eqqarsaateqartoq. Nalorninartorujussuuvoq ilisimaneq qanoq iliussalluni taamatut situationeqarluni. Uanga specialiliarinikuuara taanna inuppassuit inoqatigut suliffimminut tujormisarput ikiuusimasinnaagaluartutut misigalutik, ikiuusinnaasimanatik taava kinguneratut paasillugu taanna takkissimagaluartoq, oqarsimagaluartoq imminut toqussimasoq. Taanna ila peqqinnanngilaq tassami taamatut tujormisassagutta suliffitsinni. Taamaammat ilisimasannguanik tunisinnaagatsigit tusarnaarnissaq naamappoq. Nalornigivit imaaliorsinnaavit aa ukua sakkussaq aakka aakka ila taamatut meeraatilluta sulisoq akorsisinnaanissami aamma sapiilernerisinnaanissagami aamma imminut illersornissaa eqqarsaatigalugu. Maanna ilisimatusarneq tikeriarutsigu. Maannamut killiffiit paasisatillu suuppat? Amerlasoorujussuuvoq, qilanaarisorujorujussuuara. Ilisimatusarninni inersimasut inuusuttuunerminni imminut toqoriarsimasut 30 apersorpakka, massakkut 15-it apersoreerpakka, sinnera aasaru apersussavakka. 15-init taakkua apersorsimasanni, paasisakka annertungaarmata. Massakkut sukuiarnerani ila. Ilisimasarneq silarsuaanut ajornerpaasarpoq, sakkussatit taatsatit naammanngikkaangata. Kisitsisit imaluunniit oqaloqatiginnissimanerit naammanngippat. Kisianni uanga misigisimavunga 15-it taakku apersuinermini suli 15-it apersugassarali. Annertungaarmata paasisakka tunniusai annertungaangaarmata. Inissitserniarneranut, vejlederikkalu unammillertippugut pitsaasumik. Paasisat nutaarsiassaavallaanngitsut amerlapput aamma assersuutigalugu aana ilaqutat aappaqarneq, meeraqarneq, avatangiisimik inngitsunik pineqarneq, meeraanermut tujormisimagaluaqaluni ataasinnguaq. Ila peqaannavittarpoq ataasinnguaq una uannukartarsimavoq ikiorlunga. Imaluunniit ilaqutanni akkara, imaluunniit, ila. Taakkua isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusut dokumentariliarusussavarput saqqummiinnissaq qanoq pingaaruteqartigisoq taanna ullut arlaannik tassaneeriataarsinnaanitsinni inoqaterput qanoq inoqatittut naleqartartiginersoq taanna pakkutaarneqarneq. Pinngortitaq, piorsarsimassutsimik ilisimasagut, piniarnissamut ilinniartinneqarsimasoq, ilinniartinneqarsimaneq, ilaatigut eqqaaneqarpoq aamma alliartorsimaneq asanninneqanngivissumik. Taava kisianni aatsaat assersuutigalugu Pinsisiorfik aqqutigalugu, Biibili aqqutigalugu asanninneq isumakkeerfiginninneq suut paasinerani inuuninni mumissimallugu imerajukkunnaarluni ajunngitsumik saatillugu ullumikkut ataataalluarluni uiilluarluni ila soqutiginartorujussuuvoq annikitsuaraq uanga isinni uanga takusinnaasanni ajornartorsiutorujussuaqartoq inoqatigut ataasinnguaq arlaannik susoqaraangani mumissinnaasarnerat, nukinngortitsisinnaasarnerat, assorsuaq taanna ima soqutiginarpoq. Psykologimukarneq, allorfimmi katsorsarneqarneq, psykiatriimi aamma ilaatigut, iluaqutissarpassuarnik aallarsimapput, aamma ilaatigut muminganik psykiatrimukarsimaneq iluaqutaasimanngilaq, psykologimut oqaloqateqarsimaneq iluaqutaanngilaq, amerlasoorujussuupput imaattoreersagassagut systematiseerigassagut. Ilisimalikkanik nunatsinni taamaallaat saqqummiineq ajorputit. Naggueqatitsinnut aamma akitsinnut, saqqummiiartortarputit. Tassa imaappa taakku aqqusaartagaat kalaallinut assingusut? Ilaana, ilaanarujussuaq. Naggueqatigut inuit inupiaat Alaskami aamma assigisorujussuuai ukua unammillernartitagut alliartornermut sumiginnerneqarneq, imerajuttumik alliartorneq, persuttaaffiup akornanniittarsimaneq, taakku assigisukuluuvugut kisianni aamma assigiiffeqartukuluuvugut, nukitsinni. Nukigut taanna ilaqutariinnermut ataatsimuullaqqissuunerput, nuannisaqatigiillaqqittarnerput, immittunnut isumaginneqatigiillaqqittarnerput, tamakkorpassuit soorlu Europami imaluunniit Skandinaviami, takuneq ajukkagut uagut imaattoq nunanut issittunut naggueqatigut akornanni annertoorujussuarmik naleqarput nukerujussuullutik. Aamma assinga taakku takuarput soorlu saamit, tassa nunat avannarliit nunat inoqqaavi akornanni aamma assinguffeqartorujussuuvugut, assassorneq, piniarneq, pinngortitamiinneq, imminut isumaginneqatigeriaaserput ataatsimuullaqqinnerpullu taakku nukiinerit aallerfissarujussuupput. Taamaammat qaquneqallattaasarpunga aamma ilisimatusarnermi pingaaruteqarami pisussaatitaagatta, paasisatsinnut avitseqatigiinnissallita. Taamaammat nunani allani siammarterniartarparput aamma ilisimasagut. Arnaaraq, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Qujan ilissilu, ajunnginniarisi. Nunatsinni imminut toquttarneq akiorniarlugu suliniutinik amerlasuunik pilersitsisoqartarsimavoq. Unali qimagaasimasunut saaffissaasinnaasartoq suliniut Aliasoqat pillugu pulaartoqarpugut. Nammineq kajumissutsiminik oqaloqatiginnittartoq Amalia Guðnason. Amalia, tikilluarit. Qujanaq. Siullermik Aliasoqatigiit pilersinneqarnerat qanormita oqaluttuassartaqarpa? Pilersinneqarpoq Det Nationale Sorgcenter Danmarkimiittoq. Taassuma immikkoortortarigaa Aliasoqatit. Tassani 2022-mi Nuummi aallartipput. Taavalu massakkut upernaaq manna Qaqortumi aamma aallartinnikuupput. Taava neriuppugut suli amerliartuaarujuumaartut. Illit aamma immikkut oqaluttuassartaqarpoq. Ja. Tassunga ilanngussimanerit. Avitseqatigilaarusuppitsigut oqaluttuassartaanik? Ja, 2021-mi Danmarkimi feriarluta uiga toqunikuuvoq. Taava taassuma kingunaatigut nammineq imminut ikiorniarlunga mediteertarnikuuvunga iluaqutaavoq, kisianni una suliniut tusarakku. Imaappunga aap tassunga ilaajumaarpunga. Ilaalissaanga. Amerlissaagut. Maannamut qanoq ilinnut sunniuteqarpa tassunga peqataasarnini? Maannamut uannut iluaqutaavoq. Aamma annaasaqarnikuuneq eqqartuinnavinngikkaluarlugu, imminut suliareerusaarneq tusarnaarluni aamma tassami iluaqutigisarpara uanga. Aliasoqatigiit maani Nuummi naapittarput. Naapinnermi susoqartarpa? Café Aftenimi taasarpaat naapikkaangamik. Tassani piumasut aggersinnaapput kikkulluunniit tikilluaqqusaapput. Oqaaseqarusukkunik oqaaseqarsinnaapput, imaluunniit tusarnaaginnarusukkunik aamma tusarnaaginnarsinnaapput. Tassani illorpummiittarpugut qaammammut ataasiarluta. Facebookikkut nuisarpoq, Café Aften qaleraangat. Takkuttartut amerlagisassaappat? Nikerarput, amerlisarput, ikilisarput. Qanoq taava ilaasortaqartigisoq, oqaatigigaluarpat, amerlisarlutit kisianni ikilisarlutit, kisianni illit isinnik amerlagisassaappat? Aallarteqqammermat aap takkuttartut ajunngillat. Aalajangersimasunik ilaasortaqanngilagut, kisianni takkukkusuttut neqeroorutaagamik takkukkusuttut takkutissapput. Taava tikilluaqqusaapput soorunalimi takkuppata. Naapinnermi unnuk naapiffik qanoq imaqartarpa? Assigiinngitsunik qulequtaqartarpoq soorlu, ukiut ingerlaneranni programmilioraangamik. Taava qaammat taanna apeqqutaalluni soorlu, decembarimi qulequtarivaa, nalliuttuni soorlu amigaateqarluni nalliuttut orninneri, tassami taamatut pisarput. Assigiinngitsuupput qulequtat aalajangersimasut. Soorlu ilai ataaseq imaappoq, qimagussimasoq puigussanerlugu puigornissaa annilagalugu. Tassa assigiinngitsunik sammisaqartarpusi. Ukumi inersimasuunaanneq ajorput annaasaqartut, aamma meerannguit annaasaqartarput. Meeqqat aamma tikilluaqqusaasarpat? Tassunga naamik, suli tassunga killinnikuunngillat. Aap. Maannamut suliniuttaaq qanoq ingerlava? Suliniuttaaq Café Afteni qaammammut ataasiarluni. Taavalu titseqartarpoq. Qaammammut marloriarluni. Taavalu brevkasse aamma allaffigineqarsinnaavoq taanna sukkulluunniit. Taava allakkat kikkunnik isumagineqartarpat? Aalajangersimasut kajumissutsiminnik suleqataasut taakkuninnga isumaginnittarput. Takuneqartuaannarput allattoqaraangat. Oqaatigivat aamma Qaqortumut aallarteqqammersoq Aliasoqat. Taanna qanoq tigulluarneqarpa? Tigulluarneqarpaluppoq. Sineriassamiittummi qanoq kajumissaarusuppiuk? Tassa ukua aallartittoqaleraangat pikkorissaajartortoqartarput Danmarkiminngaanniit. Det Nationale Sorgcenteriminngaanniit. Taakkua pikkorissaajartortarput, taava peqataasussanik ujarlertarput. Neriuppunga ujarlertoqarpat aamma peqataalluarumaartut. Amalia, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Uattaaq qujanaq. Maanna Sisimiunit ilanngutassiamik takusaqassaagut, tassani naapissavarput Karen Berthelsen, ernerminik marlunnik imminut toqussimasumik annaasaqarsimasoq. Karenip ilaqutaasalu aqqusaagaat sakkortugaluaqisut Karen oqarpoq imminut toqunnissamut eqqarsaateqaraanni oqaloqatigisinnaasanik ikiortissarsiortarnissaq pingaaruteqartuusoq. Taava siulleq taanna uanga angerlarsimaffinni imminoraq. Qitornanik marlunnik annaasaqarneq Karen Berthelsenimut ilaqutaanullu sakkortusimaqaaq, ukiut sisamat ingerlaneranni qitornai marluk Massakkut taanna imminornikuuvoq. imminnut toqummata. Ilaqutariit annaasaqaqqaaramik oqaloqateqarnissamut periarfissaqartinneqarsimapput. Assersuutigalugu annaasaqaqqammerutta oqaloqateqarnerit pisarput. Taakkua ingerlaarpugut oqaloqateqarluta tassani assut iluarami. Kisianni kingorna taamaasiorqigatta ila. Taamani ataavartumik oqaloqatiginnittarneq ingerlanneqarsimavoq, allat pisariaqartitsisut peqatigalugit taamatulli ataatsimoortitsilluni oqaloqatigiissitsisarneq ingerlajunnaarsimalluni. Ila pikkoriffiginngikkaanni nammineq ikiortinniarnissaq imminut saaffissaq matusutut ittarami. Ila nalorninarsilluni soorlu aamma. Nammineq saaffissarsiortussaavagut. Soorlu aamma misiginartarami. Karenip oqaloqateqartarnermini paasilluarsimavaa oqaloqateqartarnissaq qanoq pingaaruteqartigisoq. Eqqissiallattarpunga taavalu qanoq eqqarsaatikka nuannernerusumusaattarput. Taavalu akuersisani taanna eqqarsaatigeqqittarpara imminullu asallunga ilaa. Imminut asaneq iluaqutaasorujorujussuuvoq aamma taanna. Assut nukinnik tunisisarami. Ingasammik aamma oqaloqatiginnereerluni. Tassa oqaasinnguinera qanorluunniit annikitsigigaluaq uannut eqqissiallaataasarpoq. Ila imminerusunnermi eqqarsaat pigilugu saaffissarsiorani sakkortusiartortarami eqqarsaat. Ila. Aappassaanik qitornaminik annaasaqarami Karenimut sakkortusimaqaaq oqarneratullu imminut toqukkusunnermik misigisimasarsimalluni. Qujanartumik eqqarsalertarama ila meeraqarpunga kinguaap tassami. Ilaqutaqarpunga annernaqaaq uanga. Anigorniarsarissavara. Annaasaqanngikkallarami atuisuunngikkaluarluni annaasaqarnermi kingorna imigassaq ikiaroornartorluunniit qimaaffigisarsimavai takusinnaasaminili iluaqutaanngitsumik. Malugivara atuisuullunga misigissutsikka sanngiinnerussuusut. Assigiinngissutaat tassani aamma inisseqqavakka ila atuisuulluni ussernartut allaanngillat qaninnerusoq. Taava tassanngaanniit eqqarsaatigersuarnikuuara ila. Sumiluunniit saaffissaqarpoq sumiikkaluaruttaluunniit. Kareni oqaloqateqarniaraangami saaffiginnittarfik Tusaannga imaluunniit qitornami arlaat ikinngutiniluunniit saaffigisinnaajuaannartarlugit oqarpoq. Ila qanorukut paasiniarikka, qanorukut tusarnaarniarikka. Iluaqutaanerpaasarpoq taanna ila oqaloqateqarneq, saaffiginninneq. Taava eqqarsaatit allamut saattarami. Nammineq kisimi pigalugu neriuuteqarneq milliartortarami. Taamaammat eqqarsartarpunga ila uanga sapinngikkuma inuiaat aamma allat sapinngillat ila. Oqaluinnartussaavugut misigissusigut annillugit. Ajortuunngilaq. Aamma kanngunartuunngilaq. Misigissuseq taakkua suliarisariaqaramik. Paasequnaqaaq soorlu saaffissaqarpoq sumiluunniit. Tusaannga ima ulluunnuarlu sumi tamanna saaffissaqarpoq. Aamma paasitinneqartarpugut qanoq ikkutta sumiluunniit saaffissaqartoq. Unnuk manna eqqartukkagut sakkortupput oqimaassinnaallutillu. Tamanna pillugu aamma tarnik pissusiinik ilisimasalik Nina Isaksen pulaartugassarput. Nina, tamassa. Hej. Nina, siullermik unnuk manna eqqartukkat tassa ila isiginnaartut ilaannut sakkortulaarsinnaassapput. Arlaatigut qanoq siunnersuuteqarusuppit? Qanorsuaq siunnersuisinnaavunga, sorpassuit eqqartorneqarsinnaapput. Pingaarnertullu oqarusuppunga misiginneqataavunga annaasaqarnikunut, misiginneqataavunga inuiaqatigiinnut taamannak aqqusaagaqartarnitsinni inissisimavitsinnut aamma paasisinnaavakka. Inuit tamarmik naleqarput, naleqarpunga, illit naleqarputit, imaat uumasut tamarmik naleqarput, toqunikut tamarmik naleqarput. Taamaattumik naleqaqatta taanna aliasuttartugut annaasaqarsimagaangatta. Inuit uku tassa taama pingaaruteqartigipput, allaat toqusimagaagamik taamarsuarsunnigaasarluta. Inuiaqatigiit tamatta immitsinnut ataqatigiippugut. Immikkoortinneqarsinnaanngilagut. Taamaattumik uanngaanniit timikkut peeruttoqaraangat tamatta eqqugaasarpugut. Taamaattumik paasinarpoq massakkut immaqa eqqartornerani arlannguaq isiginnaartoq sunneqateqqasimaguni immaqa ilaasa nalunngisartik qanigisartilluunniit immaqa annaanikuusimavaa imminut toqunnikkut immaqaluunniit aamma allatigut toqunikkut taamaattumik immaqa aalassaqqallutik. Paasinarpoq aamma inissaminiiginnarpoq. Taamaattumik taanna misigissuseq suugaluartulluunniit siunnersuutigisinnaavara inissaqartoq. Inissaqartikkunnaaraangatsigu aatsaat ujartuiniarsarilersarpugut matuniarsarillugit taamaasilluta immitsinnut naqittalersinnaasarpugut, nukippassuit atorlugit misigissagut naqittarniarsaralugit naggataatigullu qaartoortoqarsinnaasarpoq qisuariaatigerusunngisatsinillu qisuariarsinnaalluta. Karenip oqarneratut misigissutsit ukua eqqartugassagut oqaasinngorsinnaavagut, ilai allassinnaasarput, kisianni immitsinnut eqqissisarsinnaavagut, kisianni aamma ataatsimoortussiat sanaajuvugut, oqarnittut ataatsimoortuuvugut anersaakkut. Taamaattumik ilaatigut nalunngisaqarutta eqqartueqatigisinnaasatsinnik oqaasinnguivilaarsinnaasatsinnik tamakku iluaqutaasarput. Kisimiissinnaavugut aamma iluaqutaasarput, kisianni kisimiiginnaavittussiaanngilagut. Samregulering. Ataatsimoorluni imminut eqqissisaqatigiissinnaaneq. Taanna ilimagisaminngaanniit imaqarnerussuuvoq. Tusaaneqarneq, malugineqarneq, paasineqarneq, taanna pullaarnartorujussuusarpoq. Immaqa taanna oqaatigerusuppara siullertut. Tassa sakkortuumik misigissutsit aalassatsinneqaraluarluni kisianni tikilluaqqullugu taamannaatsumik. Sunaluunniit misigissuseq pigisinnaatitaavarput misigissusaannaavoq. Taamaallaat una misigissuseq annernartagarmat inissaqartinneq ajulertutut misigisaripput. Misigissutsit qamani aatsaat qaajallassimagaangama qanorluunniit anisariaqarput. Ilai qiasarput. Ilai illaqattaalertarput. Ilai timersorsualertarput. Ilai ataatsimoorlutik eqqartueqatigiillutik pisarput. Oqaatigalu annillugu. Kisianni tassa taamani inissaqartinneratigut, malugineratigut, anialertarami timiminngaanniit taamaasilluta oqileqqissinnaasarput. Oqaannarluni ajornanngitsuara ila soorluluunniit ajornanngitsuaqqamik massakkut imaattoq oqaatigiga kisianni misigissutsinik aqutsisinnaaneq, inissaqartitsisinnaaneq meeraanermiilli ilinniagassaavoq, inunnguuserinngilarput. Taamaattumik una ilaatigut inersimasunngoreraluarluni artornarsinnaasartoq meeraanermi immaqa misigissutsit inissaqartinnissaat piginissaalu ilinniarnera ilaatigut erloqinartoqalaarsimappat taava soorlu ulorianartorujussuarmik misigisimalluni. Kisianni suulluunniit misigissutsit uatsinniissinnaapput ilinniagassaasinnaasartorli una qanoq pigissanerlugit, qanorlu aniatissanerlugit. Nina, imminut toquttoqarsimatillugu inuiaqatigiit arlaatigut tamatta attortittarpugut. Immaqa qanigisarinngikkaluarlugu. Taava qanoq iliortoqarsinnaasarput taamaattoqaraangat? Soorlu assersuutigalugu nittartakkatigut Facebookikkut ikkussuseqaleraangat ugguaqataaralluta ulloq eqqarsaatigeqqajaallugu taama pisoqartoq ilaqutaanik misiginneqataarujussuarluta. Taava imaannartarluni ilaannikkut qanigisarinngikkaluarpara soorunami taama attortitsigisugut. Oqarnittut nunatsinni aamma nunarsuaq tamakkerlugu ila eqimattarujussuuvugut, inunngorpugut ataatsimoortussialluta, atassuteqarpugut tamatta arlaatigut. Taamaattumik soorunami inissaminiiginnarpoq ilisimanngikkaluarluguluunniit kinaanersoq nunaqqatigivarput. Ila uagut aamma eqqorneqarpugut, taamaattumik inissaminiiginnarpoq taamannak attortinneq. Uaniipporlu qanoq iliorsinnaavunga. Ilaatigut taanna iliorusuttorujussuusaratta. Qanoq iliussuunga, imaaliorsinnaavunga, susinnaavunga, susinnaavunga. Ilaatigut uaniissinnaasarpoq iliorsinnaanngilanga massakkut. Kisianni uani issiavunga massakkumiippunga misigissutsikka malugisinnaavakka aliasuummerlunga, ugguarlunga, eqqarsaaterpassuit takkupput. Tassaniippunga. Malugisinnaallugu, inissaqartissinnaallugu tassaniinnera. Eqqarsaat suulluunniit pilersitsissinnaapput. Aamma imaaliorsimasinnaagaluarpunga. Ilaatigut sakkortuumik misigisaqartilluta. Sunaluunniit sakkortoq takkukkaangat. Sakkortuumik misigisaqartilluta sunaluunniit aqqusaartillugu. Nalinginnaasorujorujussuusarpassuit, qaffakaasartut, qisuariaatsit assigiinngitsorpassuit. Kisianni assigiikkajunnerpaasarput, ugguarneq, aliasunneq, ilaasa imminut pisuutinneq, imaluunniit pisuutitsineq, nalinginnaasorujussuuvoq ingammik toqusoqartillugu, ilaatigullu aamma imminut toquttoqarsimatillugu. Qisuariaat nalinginnaasuuvoq kisianni imaanngitsoq piviusuusoq. Taava taakkua immaqa taamaaliorsimasinnaagaluarpunga, sooruna uanga sooruna saaffigisimanngikka, imaluunniit sooruna uanga taamaannerusimasunga, imaluunniit una takusinnaavara pisuuvoq, immaqa taamaasimasussaanngikkaluarpoq. Taakku eqqarsaatit takkussuussinnaasarput, inissaqarput kisianni imaanngitsoq iliuuseqarfigissagigut. Eqqarsaatit, qisuariaatit, nalilersuutit takkussuuttut, pigisinnaavagut, aqqusaarsinnaavagut, pingaarnerpaavorlu iliuuseqassagutta, uannut ajunngitsua, ilinnut ajunngitsua, ineriartuutaavaa, tussaataavaa, taava taakkua immaqa iliuuseqarfigerusutat, oqilisaasut, ajunngitsussamik kinguneqartussat, taavalu piviusut ilumoortullu iliuusigineqarsinnaapput ajunngitsumik kinguneqassappata. Allat eqqarsaat takkuttut qanoq iliuuseqarsinnaavunga, ineriartuutaavallaanngippata, nakkarsaataappata, ajunngilaq nammineq pigeqqaarniarlakka, eqqissilaaruma, sianiuteqarfiga toreerpat takkutissaqarpoq qanoq iluamik peqqinnartumik uannut ilinnullu iliuuseqarsinnaanersunga. Ukumi qanigisaminnik annaasaqartut, soorlu sineriatsinni ilaanni saaffissaat imaannaanneq ajorpoq annaasaqaqqammisut. Qanoq arlaatigut taakku siunersorusussinnaavigit? Ataatsimoorneq. Ilai ajoraluartumik ima ataatsimoorfissaaleqisinnaapput. Aamma taannartaa paasinaqqissaarpoq. Ataatsimoorfissaqaraanni siunnersuutigisinnaavara ataatsimoorluni. Samregulering imannak isumaqarpoq ataatsimoorluni saniuteqarfigut eqqissisaqatigiillutik, tussaqatigiilluni. Taanna iluaqutaasorujussuusarpoq. Siulitta atugarivaat, nunarsuarmi tamani siuliisa atugarivaat, inunngorpugut mikisuaqaaralluta nammineersinnaanngivissorluta. Kisianni nammineersinnaajartortarpugut, kisianni una qamaniittuaannassaaq immitsinnut pisaqartittuassagut, illit pisaqartittuassavakkit, ataatsimoornissaq pisaqartittuaannartussavarput arlaatigut, taamaattumik immaqa taanna naannerpaaq oqaatigisinnaavara ataatsimoorneq iluaqutaasarpoq. Aamma katsorsaataasarpoq. Tassa ataatsimoorneq nukittuunngortitsisarpoq. Taanna kalaallit oqariartuutigisartagaat taanna. Aamma immaqa ataatsimoorluni sanngiissinnaatitaasoqarsinnaavoq. Immaqa ikioqatigiippallalaarluni taava uanga sanngiissinnaanissannik piffissaqassaanga, immaqa uanga uani misigissutsinniilaarnissannik piffissaqassaanga, ukua immaqa allat isumagisinnaassavaat, ila ikioqatigiissinnaaneq pingaaruteqartarpoq. Uanga nammineq qanoq ikiuussinnaavunga, imaassinnaavoq immaqa oqaasertaliillaqqippallaanngitsunga immaqa kisianni erruilaarsinnaavunga, ila imaluunniit arlaatigut, immaqa uanga paarsilaarsinnaavunga, sunnguamilluunniit, immaqa igalaarlunga. Sorpassuit isaasalerlugu soqutaarpasinngitsut kisianni ataatsimoornermut takutsitsisinnaasoq tamakku iluaqutaasarput. Nina, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Uattaaq qujanaq. Tamakkuupput unnuk manna sammisassagut, sammisassatut piukkussaqaruit Facebook-gruppernitsinnut Illak KNR TV-mut allassinnaavutit. Tulliani Illermik aallakaatitsissaagut marlunngornermi juunip qulinganni. Unnussiorluarisi.